just ühesõnaga, täna on hästi põnev päev. Ma olen praegu buusigas ja väga paksult riides, kuna väljas on kohutav ilm. Ma ei tea, mida sellega sajab lisalt päevast alla. Siit ei näe muidugi. Aga täna on see päev, kus Fenikvit avab enda esimese, kuidas ma ütlen, poenurga siin Kopenhagenis. Ja ma olen tegelikult teel hetkel kokku saamaks Robiniga. Me töötame järgmiselt mingi 2,5 tundi kohvikus koos. Ja siis me lähme juba sinna poodi, kuna toimub poe avamine. Ja ma võtan neid kaasa sinna täna. Mega põnev. Wow, see ilm on väga lõgane. Okei. Okay. Yeah. Yeah, I'm going to vlog, actually. I'm going to speak Estonian. Okay. But you can do stuff. I can do a little bit yeah. more. Yeah. Should I say something in Estonian? No, I don't know what to say. Me oleme nüüd ühes kohvikus siin kaubamaja lähedal, kuhu siis meie riidid lähevad müügi nii-öelda ja me oleme nüüd 2,5 tundi umbes siin töötanud ja ma ei ole üldse hommiku inimene ja päris huvitav on töötada inimesega, kes on hommiku inimene. Okei, okay, ühesõnaga. Pood on avatud nüüd. Ning võibolla meil on maski kohustus nüüd siin jälle ja seal minu selle taga on pool, ma vähe näitan seda ja mega cool on see, et nad on nagu kategooriteks jaotatud see pood, et väga nagu responsible brändid on kokku toodud ja umbes 40 plus brändi on kokku toodud, et seal on nagu jalanõud, beebi asjad, toidud, joogid, siis on riided, siis on pesu, siis on näul, näuhoolitsus, kehaoolitsus, kõik niimoodi nagu erinev kategooriad. Ja mega cool on see ja muidugi ma olen mind on pandud nagu kahe konkurendi kõrvale. Üks on nagu väga suur konkurent, et nagu selles mõttes, et ma kartsin, et ta on siin täna, aga ta ei ole siin. Et õnneks maskid on üsma, ma tunnen nagu nii hirmu äratavad ennalt, kui alati nagu selliste asjade peale. Aga ei mulle nagu selle konkurentsi vastu, mul ei ole mitte midagi. Et, ja jah, et lihtsalt nagu ma tunnen nagu, kus ma ütlen, ma tulen uuele turule ja siis ma lihtsalt ilmun välja nagu mingi täieliku brändiga, et natuke on hirmutav samm. Aga ma näidan teile seda poodi natukene. Jah.